Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorálla arekkán application loi házir óiyi. Hás gorí yar age añí duwá video tulilam, duwár mazé diyán tulilam, zetará 2022 or mazé apply gorí baade UN card no fode manúic ókkol asé, ítaralla smart card olla uggúa sira. Ar smart card sára zetará apply goijjé de ítaralla uggúa sira duwá video tuillí, onorá no sóon goillé asé ento sai faribá. Ar jar yián óilde family ola manúic, manúic ondilla, endilla góror family zibá baf asé íbattún card asé, bouttúno card nái, fuain ókkolottuno card nái, ítaralla ekkán useful óiye de habos, bec maincé request goijjé hísafe. Añí onorálla endilla ekkán ainní. Yián beci baçir mazé ziín hodún ehón main hálot ókkol asé, tuáñttún iyónoré buzá foredde, ín baiththár mazé leikká, onorá fottí zone asé estemal goríyoré. Endilla nizor nizor, mani nam ar ei UN card or nombor, fon or nombor ín add gorí diba asé tuñí foóñsai faribá. Te añí onoráre dahái eçé ki ki leikké de yiánor mutallek. Yar mazé ottún ziyán asé, request for registration of my wife and children ziyán asé, yíanor mazé zodi ki tuñí uggúa fua loi zodi ki endilla apply gorór goillé yíantún REN ín haçi fela foribó. Buijjó né? Añí onoráre aró muúntun dahái dim, ki leikké yían hoi. Añí request gorí de registration olla zibá añár bou ar asé fuain ókkol asé, ítaralla héen gorí asé yían oror subject, subject or mazé yían. Toi yíantun Dear UNHCR Malaysia, adojja UNHCR Malaysia, enquiry asé, yían kiyá leikká. Toi ehón tuñí lekíba de, mesalot bafottún card asé duwa, yían mazé lekíba de bafor nam, my name is, ma diba de, darin haçi felaiba, añí onoráre daháiyum keéngorí haçe de. Toi bade añí uggúa refugee, añí uggúa register goijjá refugee Malaysiar bútore. Toi yíantun tuáñr UN card or nombor zibá asé, íba diba bafor. Diba de, yían mazé nise leikké de, añí beci noromor sáte request gorír onorár modotolla. Ziyán ekkán añár bou ar dase fuaindor registration asé, yíanor mutallek enquiry asé, ottún part yían mazé leká. Te añí zibá apply goijjí de asé, ibáre añí submit goijjí de 2022 ot. Onoráttun yían kéyal raká foribó, 2022, 21, 20 endilla laháribo de, 23 or uddá naháribo yían. Toi endilla gorí yían, mani yían mazé leikké de hondilla goillé añí 2022 or mazé website Malaysia refugee zibá asé, ibár mazé apply goijjílam, submit goijjílam, enquiry leká. Toi zibá uggúa tuñí 2022 or mazé apply goijjó de reference nombor asé, RM nombor, íba yíantun lekí diba. Toi zodi ke tuáñr bou zibá asé íba Bangladecor smart card faiya dóile, yíantun mani tuñí Bangladecor smart card or nombor íba lekí diba, ar endilla honómikká register no dóile, yíantun lotaiya, my wife asé de yíantun lotaiya, eddúr yían guñça tuñí haçi felai faribá. Zodi ke Indonesia torén goillé yíantun Bangladec zaga ziyán asé, yíanor asé Indonesia lekí diba, eddúror mazé ói zaibói. Yían nisottún aiyóre zeéñtte añára mani ziyán ekkán application online mazé submit goijjí de asé, híyañtte lotá añára bekkúlun de asé entezarot así, ziyán ekkán registration process asé, register mani card faibolla entezarot así, en hoi leikká. Te añár zibá bou ar fuain ókkol asé, ítarattún aijjó foijjonto honókkan document nái Malaysiar bútore. Te añára beci ehón dhoror sáte tákir, ekkán dhorai di kiyór en hoilé asé, ziyán ekkán e decór immigration or ziín hodún dóra ókkol asé, ínolla ítarattún honókkan valid document nái de, yíanor zoriya en hoiyóre e part yíanor mazé leikká. Ar nisor part or mazé aiyóre añí aró de asé UN ottún beci noromor sáte sual gorír, ziyán ekkán añár boulla ar fuaindólla ziyán apply goijjí de asé, yíanoré zoldittún zoldi review goríbolla ar modot goríbolla en hoiyóre. Aró tuáñrar modotor zoriya zibá uggúa añár family asé, ibá de asé beci endilla hefazotot tákibo ar de asé security mazé tákibo en hoiyóre leká part yíanot. Ebbe nisor part or mazé aiyóre añára beci cúkuriya gorír, ziyán ekkán tuáñrar time asé ar ziyán ekkán añárar case or mazé diyan diyo de yíanoré. Te añára beci endilla acá gorír onorá añáráre modot goríba de yíanor mazé en hoiyóre de asé nisor part yíanor mazé leikká. Eçé mutmat mani añí zendilla gorí hoiyé endilla eçé kessú lamba bari óibo. Toi eçé nisottún aiyóre yá onorá edit goríba de darin haça zaiba. Keéngorí haçiba en hoilé yían mazé keyboard asé diya. Onorá ete yían mazé haçon eggúa asé de mobile ora, ibá mazé sibiba foila, yían mazé aniba daira. Daira aniyóre yían mazé siban eggúa diba. Siban diyangorí haçi felaiba. Dekón na haçi zargói de. Endilla gorí haça zaibo. Yían mazé nam, zibá family ola manúic asé, zibá baf asé family mazé, e íbar nam diba de. Iín eçé zedún hálot ókkol hoiyé de asé, bekkúlun íbaye UN oré buzaiyé de kiyólla íba uggúa, mani UN card ola manúic de hétolla. Toi nisottún aiyóre íbar UN card or nombor, phone nombor, email, date dito mone hoór héngole di faribá, ar dito mone hoór héngole nodile faribá. Toi eçé zetarattún uggúa fua asé, mesalot, yar mazé ze zagar mazé children asé, yar mazé tuñí haçiyoré de asé uggúa fua banai diba. Yar eçé de asé uggúa fua ya. Buijjó né? Toi eçé nise tákibo. Añí yiánoré dim de, eçé zendilla asé endilla, onorattún héçe edit gora foribó. Yián edit goitté onora faiba hoçé hoilé, tuñí zodi ki añár video ibá Facebook ar TikTok ottún sór hoilé héçe no faiba, onorattún añár YouTube channel or mazé za foribó. Tuñí YouTube or bútore góli baade ibá search goriba. Ibá search gorí hoilé eçé video ibá onora faiba de view channel yián sibiba. Yián sibi baade onora videos or mazé zaiba. Iín onorattún saá foribó de zibá hon video asé íbar tole, oinno video mazé no, eçé bout maincé asé oinno video ttún zai de, añára screenshot de asé. Te ekká nisa, mani ibá uore táibo ya, yar mazé tákibo ya. Ibá aijjó añí upload no gorí hísabe, te onora loi baade torika dahái de. Entiya, e video inor mazé onora góliba ya, zetará endilla single manúic ókkol asó, ítara. Eçé onora yar mazé title or nise asé more hoiyóre ekkán leká dekíba. Yiánor mazé zaile mottor onora amotto see more ziyán asé yián sibile, eçé dekón niya, ibá zetará mani smart card sára goijjíl de manúic ókkol asé, ítaralla banailán de faila dekón né. Toi entún onora loi faribá zetará aijjó no olo. Eçé onoráre añí sira sira gorí WhatsApp or mazé no di de kiyólla hoilé yar age añí bout dilam de asé, eçé ziraitó no de hétolla. Onorá gún onorá de asé kucíc gorí ore entú loibá, eçé dair maijja tákiba, eçé dairor nisor gún no ya. Yián tolota uor mikká ziín asé, eddur eriya, eddur foijjonto ya. Toi yián uitaralla zetará endilla 2022 or mazé apply goijjé de manúic ókkol asé, single manúic ítaralla. Toi ibá, aijjar ibá óilde zetará family asé ítaralla. Zetará mani lekáfora goi no zane ítaralla añí cúndor gorí deháir. Mesalot yala tuñí eddur ainno ya. Ar hémikká no loi zaiba, kiyólla eçé guñça no uçer hísabe. Toi yiánoré tuñí ki goríba, eçé ekká de copy hoiyóre option uçíbo ya. Añí motto dahái onoráre. Endilla gorí sibi dóriba sat, endilla gorí aníba. Yá eçé dekón né, yar mazé copy hoiyóre leká ziyán uiththé, e yiánoré sibiba. Yiánoré sibi tuñí mazót thifiba, siba mariyóre neli zaiba goi. Neli e file ibár mazé aiba, docs zibá asé ibár mazé. Ibát aiyóre goilé asé, tuñí ekkán endilla plus dekíba, yiánoré siba mariba. Ibá tuáñttún Play Store ottún download gora foribó, zibá file or nam DOCS. Ibá free, onorattún thiañ diya no foribó ibát. Toi yiánor mazé new docs file ziyán asé nisor gana, yiánor mazé sibiba. Yiánot sibile nila uggúa háli page kúlibo. Eçé lorot dekká leká dekón né onora, yar mazé giya dak ekká de, yar mazé óile engori sibi dóriba. Sibi dóribar mottor eçé ekká de paste hoiyóre leká uçíbo dekón né, yián no sibbe, yián, yián. Yián siba maijjé hoilé ziín ehón añára uçé baccí de leká asé de bekkún eçé aigiyé dekón né, yá eddúr loiya amottú tuñí mazór gua mariyóre neli zaiba goi. Mazór gua mari yián marile mottor tuñí ódde video mazé zaiba. Sorry, yián mazé sippo, te video ibá ta. Óile eddúr loi félaiye. Yá, inoré uor mikká engori théli diba. Zeddúr loi félaiyo, eddúr mani uor mikká théli diba. Yá, yiántun amottú tuñí select goríba. Basíba de yiántun lote. Yián mazé engori sibi dóriba óile. Añí zendilla gorí deháir, endilla gorí onora gorór óile faribá. Te eçé goli zagói de inottú basí diba, basí di baade eddúr loiba mone hoilé tuñí guñça loi no farór óile. Te yiántun ódde yiánoré copy goríba. Copy gorí baade ódde mazót thifiba mariyóre tuñí neli zaiba goi. Neliyóre ibá sibiba. Ibá sibi ódde yiánor mazé goríba. Yiánor mazé goli baade ekká gorí yián sibi diba. Uçé lagi no zagói hán. Te baade yián mazé leká eçé automatic uiththé de dekór onora. Te yián tuáñr no uçér óile dari yián sibi dóriba, sibi dórile mottor ódde endilla page yián uçíbo. Page ibár maze goile ódode leká ziín ehón baccí de asé, íin aigiyé dekónne. Te endilla gorí onorá aníba, aró kessú baki táigiyé. Yá ziyán ehón onorá habos hoidde asé, e habos yíanor mazé aiccí, onorá foila sátot yíanore select goríba, sibi dóriba, sibi dóri baade endilla gorí dóri tákiba yá. Dóille mottor endilla baccí óiye yá, on lariba. Yar mazé uggúa bi asé de íba sibiba, sibiyóre leká ekká gorí bodda gorí hala gorí dahá za fán goríba, nisottú ekkán dair mari diba. Tuáñttún inore aró dhoóñr goittó mone gorí asé, tuñí yián eggúa zibá asé, íba sibile mottor eçé aró hudún option ókkol aibó. Yar mazé plus íba sibore hoilé yián dhoóñr dekór. Endilla gorí de asé, tuñí aró bout dhoilla gorí edit gorí faribá, tuáñttún mone hoó de endilla gorí. Te yar mazé nisottún aiyóre eçé hudún ziín dair asé, dair ín onorá haçi félaiba. Haçi baade tuáñr nam zendilla, endilla gorí namman lekíba yar mazé. Nam lekí baade yíat nise aibá, nise aiyóre de asé, ódde dair ín, ziín dair asé ín saf haçi félai faribá onorá. Haçi baade ei UN card or nombor gúa diba yar mazé. Tar baade yar mazé nisottún aiyóre reference nombor hoi leká asé, yar mazé zibá RM nombor asé, ibá diba. Yar mazé yá nisottún tuáñr bouttún endilla smart card asé hoilé, Indonesiar card ar Bangladecor UN card ín asé hoilé, ínor nombor diba, decor namún bodoli diba. Zodi ki Indonesiar hoilé Indonesia lekí diba. Di baade inor mazé kessú edit gorá no foribó, inor mazé yá. Eçé nise aái zaiba goi, aái baade zibá family mazé tuáñr baf asé, baf mani zattún UN card asé eriya, íbar namman, UN card or nombor, phone nombor, email, date, hotte marodde yíano lekí dile faribá. Eddúror mazé tuñí diyó hoilé de asé, yían complete ói giyé. Yá yíanore tuñí email or mazé keéngori loi zaiba. Beci sá maincé banai baade de asé email ot ar save gorí no zane. Eddúror mazé onorá yíanttún right zibá asé, íba sibiyóre neli zaiba goi. Back ibá mariba. E file híba ibá yá dekónne. Yá eddúror mazé onorá file híbare sibi dóriba hoilé. Sibi dóille mottor yían mazé ekkán send a copy hoiyóre option asé yá. E yíanor mazé sibi mariba. Yíanor mazé sibi marore gorí de asé eçé PDF asé yá. Tuáñttún eçé ze format or mazé save goittó mone hoó endilla format entú basi faribá, añí PDF loiyí, te baade OK diyé. Yá eçé WhatsApp or mazé zedún contact ókkol asé, inor mazé tuñí share gorí faribá. Eçé tuáñr eçé endilla aró bout option basiba, añára ibá WhatsApp select goijjá hísabe WhatsApp kúille. Te yá tuáñr mani uggúa honikor WhatsApp or mazé íba file íba foóñsai diba. Mesalot añí nombor ibár mazé foóñsai di. Endilla gorí aibó foóñsaibar agottún. Te eçé bekkúlun óiyene saiba onorá. Óile yíanttún sibi diba. Sibi dile mottor file íba eçé save ói táikke. Yá tuáñttún email ot foóñsa foré goilé yíanttún sibi dóriba. Yían mazé diba. Yíanttún share ziyán asé yían sibiba. Sibiyóre de asé tuñí yíanttún Gmail option íba basiba. Gmail basi baade ó file íba ótiya dekónne, email tuli baade íba, íba tuli baade yían sibi diba, tuáñr email foóñsibói, buijjó né? Acá gorí onorá bekkúne buijjó, no buzó de óile onorá añáre zero comment goríba. Añí onoráre aró asan torika añí zendilla gorí fari endilla gorí buzáibolla kucíc goijjúm. Ar zodi ki tuñí buzí faijjó gorí de asé 10 lekí aiba. Te onoráttu endilla aró useful content video ókkol lager goilé añáre tuñí Facebook, TikTok inor mazé follow gorí faribá, ar YouTube ottún sóre goilé asé subscribe gorí faribá. Te onoráttu fosón lage goilé like ar share goittó no foráiba. Assalamu alaikum.